Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'du. Raditu billahi rabbah wa bil islam madina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mari kembali kita bersyukur kepada Allah atas segala limpahan rahmat dan karunia-Nya kepada kita bersama. Alhamdulillahirabbil alamin. Hingga saat sekarang ini Bapak dan Ibu masih diberikan kesehatan oleh Allah, masih diberikan nikmat iman. Dan alhamdulillahirabbil alamin. Kita masih dapat bertahan pada malam ku Bapak dan Ibu. Padahal tadi Allah 2 kali dan tagak kembali ke Bapak Ibu Alhamdulillah masih ada kekuatan Bapak Ibu untuk duduk menunggu sampai pukul 2 biko. Amin. Bapak Ibu jamaah mulakan Allah Subhanahu wa taala. Tak lupa juga mari kita berselawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mudah-mudahan kita semua termasuk kepada golongan hamba-hamba Allah yang senantiasa bersyukur dan mendapatkan syafaat dari baginda Nabi di akhirat kelak. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Bapak Ibu tidak bosan dengan suara ambo. Ibu tidak bosan Bu? Tidak bosan Bapak? Piatuk malam teranga sarwa kan? Nah itulah Bu. Ambo panggil ustaz kau gak camih jang Bu. Entah you ustaz entah kau lah Awak kan akamsi dia Bu, anak kampung sini. Dan pada malam kini ambo risiko karena memang lagi jadwal. Jadi untuk misi itu Pak Ibu Bapak Ibu jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Seketik mungkin yang akan saya sampaikan di hadapan Bapak dan Ibu. Jadi mari sama-sama kita perhatikan karena suara ambo agak ketik Pak Ibu. Mari sama-sama kita perhatikan. Kemudian mudah-mudahan dengan waktu yang singkat selesai untuk ambo sampaikan. Nah, kita lagi judul untuk ceramah pada malam kini ku Bapak dan Ibu, menjadikan Al-Quran sebagai surat cinta dari Allah. Menjadikan Al-Quran sebagai surat cinta dari Allah. Bapak Ibu jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Di dalam surat Yunus ayat 57 Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Artinya Bapak dan Ibu, wahai manusia, sungguh telah datang pelajaran atau Al-Quran kepadamu dari Tuhanmu, penyembuh bagi penyakit dalam dada dan petunjuk serta rahmat bagi orang yang beriman. Itu terjemahnya Pak dan Ibu. Allah katakan telah datang kepada manusia pelajaran atau Al-Quran sebagai petunjuk, sebagai obat dan sebagai rahmat. Nah, bagaimana caranya mendapatkan petunjuk, bagaimana caranya mendapatkan ubek cakup Bapak dan Ibu? Kan sering kita dengar Bapak dan Ibu,
Acok-acoklah baca Al-Quran. Al-Quran itu adalah pelajaran. Kan itu Bu ya. Al-Quran itu adalah pelajaran, berisi pelajaran. Allah kita baca Al-Quran ko, malah sampai katam. Allah baca, Allah katam pula di kita. Tapi nam pelajaran ko you ndak nampak dah. Kemudian acok-acoklah baca Al-Quran. Al-Quran ko nyubek panawah hati. Allah baca Al-Quran. Allah katam pula. Tapi nan ubek ko you nak terasa jua dah. Baca-bacalah Al-Quran. Al-Quran ko petunjuk. You Allah baca Al-Quran, Allah katam pula. Tapi nan petunjuk ko you nak bertamu dia awak dah. Bapak Ibu jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kita perhatikan dalam tafsir As-Sa'di Bapak dan Ibu. Melalui surat Yunus iko Allah sampaikan, Allah menganjurkan manusia kepada awak Bapak dan Ibu untuk selalu memperhatikan Al-Quran. Al-Quran yang mulia ko Bapak dan Ibu, Allah perintahkan awak untuk selalu memperhatikannya. Karenanya berisikan pelajaran. Pelajaran yang dimaksudkan adalah yang menasihatimu dan memperingatkanmu dari amalan, dari pekerjaan yang mendatangkan murka Allah. Jadi pelajarannya Bapak dan Ibu, yang mau'izatun tadi itu pelajaran yang menasihati awak, yang memperingati awak daripada amalan-amalan, daripada pekerjaan, perbuatan yang mendatangkan murka Allah Subhanahu wa taala. Itu pertama. Al-Quran sebagai pelajaran. Kemudian yang kedua Pak dan Ibu, Al-Quran itu sebagai ubek wa syifa'un lima fis sudur, sebagai obek, sebagai penyembuh dari sakit yang ada di dalam dadu awak Pak dan Ibu. Nah pertanyaannya Pak dan Ibu, sebanyak awak membaca Al-Quran, yolah taubek ndak hati awak dengan penyakit-penyakit yang ada di dalam hati awak Pak dan Ibu. Jadi pada malam kini ko awak mengaji untuk diri awak Pak Ibu. Awak anda bahas orang di luar dah. Awak anda bahas orang yang di luar. Awak membahas diri awak. Kaji ku untuk awak dan untuk orang lah. Karena Bapak dan Ibu jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, yang membedakan awak yang berpuasa di siang hari tadi dengan yang indak berpuasa di siang hari tadi hanya sakitik lebih baik awak Bapak Ibu. Kemudian awak yang salat 5 waktu hanya sakitik lebih baik daripada orang-orang yang indak salat. Awak yang salat tarawih pada malam kini hanya sakitik lebih baik daripada orang yang indak salat tarawih. Jadi jangan Bapak Ibu merasa karena awak Allah berpuasa, memang betul Bapak dan Ibu, Allah sampaikan derajat seseorang itu ditentukan oleh kadar ketakwaannya. Tapi itu pakaiannya Allah Bapak dan Ibu. Yang menilai takwanya orang itu Allah. Jadi jangan awak adik berpuasa orang awak anggap remeh san. Jangan dia awak salat kamu saji orang yang tidak kamu saji anggap remeh san. Jangan karena awak pergi tarawih orang yang tidak tarawih awak anggap remeh san. Jangan karena awak baca Al-Quran orang yang tidak baca Al-Quran awak anggap remeh san. Karena Bapak dan Ibu, ibadah yang awak kerajaan ko hanya hari ko saja. Hanya hari ko saja. Itu tadi yang mau katakan kaji ko untuk awak. Biko malam alun tentu awak ko masih beriman kepada Allah. Dikatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena iman tu sering berpindah-pindah Bapak dan Ibu, kadang naik, kadang turun. Dikatakan oleh Nabi, ada orang yang malam nyoba iman kepada Allah, paginya lah jadi kafir. Atau pagi nyoba iman kepada Allah, malamnya inya menjadi kafir. Itu makanya kita perhatikan diri awak Ibu. Kita perhatikan diri awak Pak, dan menjadikan awak taluk beribadah kepada Allah itu karena Allah. Itulah doa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Muaz. Allahumma a'inna
ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Awak meminta kepada Allah untuk selalu dia agih untuk bisa ingat kepada Allah. Jadi awak ingat kepada Allah ko kerana Allah nak bagi kekuatan untuk ingat kepada Allah. Awak nak meminta kepada Allah untuk dagih kekuatan untuk mampu bersyukur kepada Allah. Jadi ketika awak bersyukur kepada Allah, itu karena kekuatan yang dari Allah agar kita bersyukur kepada Allah. Jadi sebanyak Al-Quran adalah kita baca sampai mana taraso ubek untuk diri kita bapak dan ibu. Termasuk untuk ambo seorang. Walaupun ambo imam bapak dan ibu kadang ngecuk juga gaduh. Sure nan pendek amuah lupa. Sure nan pendek amuah hilang. Itunya tanda cintanya awak kepada Al-Quran dihafal dan tanda setianya awak kepada Al-Quran diulang. Cinta awak kepada Al-Quran apa? Ba'a wujud setianya awak tu diulang tarwih. Walaupun awak untuk apa surah selanjutnya lebih banyak awak mengulang-ulang apa dan ibu daripada surah nan Allah hafal tadi. Itu makanya diadakan waktu untuk apa surah yang Allah kita hafal sebelumnya. Kemudian Bapak Ibu jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Al-Quran juga sebagai petunjuk. Wahuda. Al-Quran sebagai petunjuk. Itu yang ketiga. Tapi sejauh mana Al-Quran itu bisa menjadi petunjuk bagi awak? Pertama Pak dan Ibu, Al-Quran itu sebagai pelajaran yang berisi nasihat, yang menasihati awak, yang memperingatkan awak terhadap amalan atau pekerjaan yang akan mendatangkan murka Allah Subhanahu wa taala. Itu pertama. Yang kedua, Al-Quran itu sebagai obat. Obat penyembuh dari sakit hati, segala macam penyakit yang ada dalam hati awak. Kemudian yang ketiga, Al-Quran itu sebagai petunjuk. Nah, Bapak Ibu jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Al-Imam Al-Ghazali Bapak dan Ibu, beliau magih cara ba'a supayanya awak bisa betul-betul mendapatkan pelajaran daripada membaca Al-Quran. Awak bisa mendapatkan ubek tadi dengan membaca Al-Quran, dan awak bisa mendapatkan petunjuk tadi dengan membaca Al-Quran. Beliau mengatakan adab batin ketika awak membaca Al-Quran ku Bapak dan Ibu, diadakan kekhususan bahwasanya Al-Quran ini adalah surat cinta dari Allah. Surat cinta dari Allah. Hal yang serupa dikatakan oleh Imam Hasan Al-Basri. Beliau sampaikan, orang-orang sebelum kalian mempelajari Al-Quran pada malam hari dan mengamalkannya pada siang hari. Jadi malamnya mempelajari pada Ibu, siangnya mengamalkan apa nan dibaca. Untuk kasusnya awak apa dan Ibu, lai tentu awak apa nan dibaca kok kalah. Bahasanya ndak bahasa awak Bapak dan Ibu. Bahasanya bahasa Arab. Apakah langsung paham awak apa yang dimaksudkan dengan apa yang awak baca? Jadi untuk kasus awak pada Ibu, ketika awak membaca Al-Quran, caliak-caliaklah terjemahannya. Apalagi ini Bapak Ibu, di HP kan lah ada tafsirnya. Paling seketik ada dua versi tafsir. Ada dari tafsir Ibnu Katsir, kemudian tafsir Jalalain. Baca-bacalah Pak dan Ibu. Jadi kata Imam Al-Ghazali dengan Imam Hasan Al-Basri, agar Al-Quran kau bisa betul-betul menjadi pelajaran bagi awak, menjadi ubek bagi awak, menjadi petunjuk bagi awak, jadikan surah cinta atau Pak Ibu. Pernah nak Bapak Ibu mencelik orang baca novel? Atau Ibu ada baca novel? Ada Bu? Apa dia ada baca novel Pak? Atau pernah nak mencaliak orang baca novel kau yang menangisnya atau berangnya
atau galaknya. Ini DP kan ada bu, ada novel online tuh bu ya. Sami baca lah galak-galak surang saja. Sedang baca nangis saja. Sedang baca berang saja. Aku bisa mantun, inyo nan dibacanya ko seolah-olah inyo menjadi tokoh di dalam yang dibacanya tadi. Ketika yang digambarkan dalam bacaannya dalam novel itu yang menyedihkan dirinya, sedih ya. Atau ada tokoh lain dalam cerita ko yang mambiknya berang ya. Awak bangko nak bisa model itu apa dan ibu. Awak baca Al-Quran, awak perhatikan seolah-olah memang surah untuk awak. Disampaikan oleh Allah, ya ayyuhalladzina amanu, untuk awak kok. Dan biasanya bapak dan ibu, setelah dikabarkan ya ayyuhalladzina amanu itu ada perintah, ada larangan. Nah, ya ayyuhalladzina amanu, kutiba alaikumusiyam, kata Allah. Untuk awak kok. Awak dipanggil sebagai orang yang beriman. Bikolah iman awak ko nyorandah, sadang atau tingginya itu bapak dan ibu. Nanjaleh laya awak indak menyekutukan Allah, itu apa iman tu? Dipanggil oleh Allah, ya ayyuhallazina amanu, pasang telinga, kok awak kok. Bang kok tahu awak amanu ko untuk awak pak dan ibu, celiak terjemahan. Karena awak ndak paham bahasa Arab. Sama-sama berjawab pak dan ibu. Kemudian ketika awak Allah tahu makna yang terkandung selanjutnya, itu caranya pak dan ibu. Jadi jangan bacaan Al-Quran awak cuma sampai ke rakuangan saja. Jangan sampai bacaan awak itu selesai di bacaan saja gitu. Malam kini ko coba mengaji bapak dan ibu, kita celiak terjemahan, celiak tafsirnya, kemudian perhatikan. Ketika Allah menyebutkan tentang neraka, berdoa awak kepada Allah, berlindung awak kepada Allah untuk dijauhkan dari neraka. Ketika Allah di dalam Al-Quran menyebutkan tentang ampunan kepada hambanya, meminta ampunlah kita kepada Allah. Karena surah itu untuk awak, untuk orang dan untuk awak. Allah kabarkan amalan-amalan yang dicintai Allah, berdoa awak kepada Allah, agihlah awak kekuatan untuk melakukan amalan itu. Allah kabarkan pula amalan perbuatan yang dimurkai Allah, berdoa pula awak kepada Allah agar dagih kekuatan untuk meninggalkan, menjauhi perbuatan yang dimurkai Allah. Itu caranya Pak dan Ibu. Jadi pasang mata elok-elok, pasang telinga, pasang hati baik-baik, awak baca, celiak terjemah, pelajari tafsirnya untuk awak kok. Surah ku untuk awak. Al-Quran ku surah cinta Allah untuk hambanya. Kan tadi katakan Allah, ya ayyuhan nas. Awak kan manusia, awak ya. Awak manusia apa? Untuk awak. Indah untuk yang berjalan membulakang ke langit itu, untuk awak. Ketika awak membaca ayat, celakalah orang yang mau upik. Apa untuk awak kok? Ijan diceliak orang yang mau upik, yang celiak awak. Ada nak awak mau upik. Nah, betul caranya kok. Disampaikan celakalah orang yang salat, orang yang ba'ah, yang melalaikan salatnya. Ndak orang yang lalai itu dulu awak dulu. Lalai ndak salat awak. Awak baca pula ayat tentang sedekah, tentang zakat. Ndak orangnya awak. Kadang awak kan baca ayat tentang zakat, tentang infak untuk orang kaya, untuk awak dah. Sementara awak minta je untuk kaya kepada Allah. Membaca ayat tentang sedekah walengah hansan. Ikonya. Jadi agar Al-Quran itu bisa menjadi petunjuk bagi awak tentu harus tahu. Bapak Ibu jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Di antara ketiga yang tadi Bapak dan Ibu, untuk malam kini ko baniai awak Bapak dan Ibu, malam besok ada perubahan terhadap bacaan Al-Quran awak. Sama-sama baniai awak Pak. Sama-sama baniai awak Ibu. Mudah-mudahan
Kini kan adalah pertengahan Ramadan, Bu lah pertengahan Ramadan. Untuk nan kabiswa ada perubahan. Barangkali ada dan antara bapak dan ibu yang alah khatam pada malam kini. Lah ada Bu. Yang khatamnya malam ko. Yang seharinya putih 2 juz. Ada Pak. Yang seharinya putih 2 juz baca Al-Quran. Alhamdulillah. Untuk trip kedua, kita baca ayat, baca terjemah, celiak tafsir. Nah, itu caranya lah. Untuk trip yang kedua, kita baca ayat, celiak terjemah, baca tafsirnya. Boleh memang otobat tua. Al-Quran yang sebagai pelajaran, ko yang malaki kapangana awak pada ibu. Ija mantang-mantang karena awak Allah baca Al-Quran, Allah selamat awak. Kan dikatakan oleh Nabi, orang yang membaca Al-Quran itu kelak akan datang Al-Quran itu sebagai syafaat. Nah, padahal awak membaca Al-Quran ko cuman sabatih rakuangan saja ya. Sementara tadi dikatakan oleh Imam Hasan Al-Basri, orang-orang sebelum awak musafir ini Bu, mereka itu membaca Al-Quran di malam hari, dipelajarinya, siang diamalkan. Mangko bisa orang-orang terdahulu, ulama-ulama terdahulu itu gemar membaca Al-Quran Bapak dan Ibu. Perhatikanlah, apa nan paling dakik nan laki di tangan awak kini ya Pak Ibu. Nan seketik lah. Karena awak cinta dengan iku, tiap sebentar awak ngaca apa? Ulama terdahulu itu Pak dan Ibu, cintanya dengan Al-Quran. Duduknya celiak Al-Quran. Tagaknya mengulang-ulang Al-Quran. Duduk balik mempelajari Al-Quran. Itu sih kerja beliau Pak dan Ibu. Kalau awak duduk sebentar, celiak ape. KBC, bawa ape. Makan, celiak ape. Kalau lo, celiak ape. Baru jago lalo, celiak ape. Iya mudah itu Bu. Celiak alarm ya. Celiak alarm. Nah, sama-sama banyak kita mudah-mudahan bacaan Al-Quran kita untuk kabisuaknya menjadi lebih baik. Al-Quran kita bukan hanya sampai ke rakuangan. Banyak orang narancak bacanya Bapak dan Ibu. Banyak orang banyak hafalannya. Dan kita pun, kalau bisa kita hafal, alhamdulillah. Kan yang diceliak di Allah itu usaha awak. Usaha untuk apa? Usaha untuk mengulang murajaahnya. Kemudian usaha untuk mengamalkannya. Karena mungkin pernah Bapak Ibu rasakan, ketika awak mencoba untuk mapasa ayat saja, lebih payah daripada untuk mapa sebuah surah yang ayatnya itu ada 8 atau sampai 10 ayat. Tapi untuk satu ayat, yo payah mapanya. Nah, praktikallah pada Ibu, barangkali awak caliak terjemahan ayat tadi itu, awak caliak tafsirnya, barangkali Allah ingin yang niu apa aku malaki di kepala awak. Kan tadilah hamba sampaikan surah Al-Maun yang kan pendek ya Bu. Kamu lupa. Karena itu. Jadi kau kaji untuk awak dan untuk orang di luar, untuk awak. Karena awak alun tentu salamai. Karena awak alun tentu yang awak salamu ke kerajaan batu-batu dipandang sebagai amalan yang baik. Karena mungkin barang jadi awak baca Al-Quran cuman mau dia membaca singgah di rakuangan saja Pak dan Ibu. Sementara Allah menjadikan Al-Quran itu sebagai pelajaran bagi awak. Pelajaran terhadap umat-umat terdahulu yang dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala, itu ambil pelajaran ke awak. Dan sampai awak mengarajuan apa yang dimurkai oleh Allah. Kemudian kalau awak menemukan ayat tentang ampunan, minta ampun kepada Allah. Ketika awak membaca ayat tentang surga, minta agar awak dimasukkan ke dalam surga. Ketika awak membaca ayat tentang neraka, minta kepada Allah agar awak jangan dimasukkan ke neraka.
Ketika awak membaca ayat tentang amalan-amalan yang dicintai Allah, minta kepada Allah agar dia bagi awak kekuatan untuk melaksanakan amalan-amalan itu cakap. Dengan cara seperti itu Bapak dan Ibu, dengan awak membaca Al-Quran ko seolah-olah memang surat untuk awak, dan awak sebagai tokoh yang disebutkan di dalam Al-Quran, dan petunjuk tu you dapat dia awak, dan pelajaran tu you nampak dia awak, dan ubek tu you terasa dia awak. Tapi kalau membacanya alun model yang disampaikan oleh Imam Al-Ghazali tadi cuman sekedar membaca saja, you nanti kategorinya cako yang sebagai pelajaran, yang sebagai ubek, yang sebagai petunjuk, tak akan laki untuk awak dah. Bacaan Al-Quran awak cuman sekedar bacaan, cuman sampai ke arah kuangan saja. Itulah Bapak dan Ibu yang dapat saya sampaikan pada malam kini. Kembali kita berniat, kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan ada kebaikan yang akan mengubah diri awak, terutama terhadap bacaan Al-Quran awak. Caranya, pertama, ketika awak membaca Al-Quran, celiak terjemah, celiak tafsirnya. Apakah itu menjadi pelajaran bagi kita, menjadi ubek bagi kita, atau menjadi petunjuk bagi kita, dan pastikan bahwasanya Al-Quran ko surat cintanya Allah untuk awak. Memang awak ini panggil oleh Allah. Itu cara Bapak dan Ibu. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah SWT, pada banyak maaf sekiranya ada kata-kata ambo yang indah perlu tampaknya. Terima kasih atas perhatian Bapak dan Ibu. Kami sudahi. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.